大麻へのスティグマが非常に強い日本で CBD という言葉を見かけることも多くなりました。様々な悩みを抱えた人たちの生活を支えるヘンプから取れる成分 CBD、 オイルティンクチャー、グミ、ベイプ、バームなど様々な製品が存在する中で CBD の原料はどうやって作られるんだろうと疑問に思ったことはありませんか？なんとこの度アメリカはオレゴン州にある CBD の原料を製造する工場に潜入してきました。徹底して管理された施設で情熱とプライドを持って働く従業員の方々に工場の内部を案内していただき CBD の原料がどう作られているか学ぶことができました。今回はその貴重な映像をご覧ください。 What up guys? ブルドリ in オレゴンということで、今日はカリフォルニアの北にあるオレゴン州のメッドフォードというところに来ました。で、オレゴンはですね、2014年に嗜好用大麻を合法化した州でもあります。こちらのメッドフォードにですね、イギリスの CBD ブランドNaturecanの CBD の原料であるディスティレートを作る工場があります。国内でも有数の最新の設備が整った工場だということなんですが、高品質で安全性の確認された CBD がどうやって作られるか今日は皆さんにお見せしたいと思います。Hi, nice to meet you. My name is Asia. Ashley, we're so happy you're here. Cool, nice to meet you. Nice to meet you. Thank you for having me. I'm so excited to show everything you guys have to my So home. excited to have you here. Can you tell me what you do? Yeah, I'm the office manager for IAH. And I'm the co-founder of Naturecan. ということで中に入っていろいろ見せてもらいましょう。工場の中を案内してくれるのはプロダクションマネージャーのかやちゃん。かやちゃんはこのラボの一員として働き出し、たった3ヶ月で全ての工程を学び、指導をするまでになったという超優秀な女性。そんな彼女にクリーンな CBD を抽出するのに使っている全てのマシンを見せてもらいました。はい、ということで、このガウンも着まして中に入りました。で、今日はこの工場のプロダクションマネージャーであるかやちゃんがいろいろ見せてくれます。I am so excited to show you. Awesome. We love what we do here. We should get going. Let's Alrighty. go. で、これは一番最初の部屋だそうです。すごい大きいですね、施設が。で、めっちゃ天井も高くて。危な。Do you have to wear this sometimes for protection? Yes. Maintenance, particularly if we're going to be working with material that's going to potentially spray, we don't know that it's going to be volatile. We absolutely need to wear that to protect our face. Right. Yeah, I noticed you wearing clear glasses. Yes. Too. Primary layer of protection, but anything that would be a maintenance task or trying to diagnose an issue, we'll use additional protection just to be much more safe. Yeah, safety comes first. Absolutely. この工場の安全装置についてプロセスエンジニアであるロス君に話を伺いました。工場内のマシーンが正常に作動しているのを確認したり調整したりするのが彼の仕事。もともと CBD にはゆかりがなかったという彼ですが、今ではカナビノイドの魅力にすっかり魅了されているそうです。They're all outfitted with these lower explosion limit sensors, so these detect any kind of spill or any fumes that we might have. Yeah, it's infrared actually, yeah. These here, these are our monitors. These are telling us at all times that 0% is inside the room or outside the room. At 20% of the lower explosion limit, this will trigger an alarm and let everyone in the facility know that there's an issue. We can come and find which room it's in, determine whether it's an actual emergency or not. Everything in these rooms needs to be explosion proof. Anything electrical needs to be in an explosion proof container. アメリカ国内では大麻の裏マーケットで販売するために自宅や倉庫で可燃性の溶剤を使って違法に大麻成分を抽出している人も多く、爆破事故や火災事故が毎年後を絶ちません。ここオレゴンのメッドフォードも例外ではないそうです。Here locally in Medford, there's illegal, setups with butane and stuff, and they're doing, we call it cowboy chemistry. Cowboy chemistry? Yeah. We prioritize safety here probably over just about anything else. And I even noticed that, like one of these, Yeah. you're not supposed to use the... Yes. Yep. At all times, we're trying to prevent using our hands to touch anything. It's a GMP thing, so. Yep. Oh, is it to the right? Whichever one's easier for you. It's so hard.
Yeah. But this is You for get used safety. to it. It is. Yeah, you should be able to do that one. Yeah. Yep. This is the very beginning of our process where we're purifying here through removing compounds we don't want to increase the potency, CBD, as well as many other minor cannabinoids. And we also need to remove the THC here. この真っ黒な液体をクルードと呼びます。原料であるヘンプの茎、種と溶剤を混ぜ抽出されたクルードをこのマシーンに注ぎ込み、そこから大まかな不純物を取り除き、ろ過工程の準備をします。So we load the material into this flask. It goes down and then up, and it pushes out every few seconds. Then it's coming through, it's spinning. Spinning, yes. There's a coil in the center pulling that material through. We are collecting the nice higher potency material to further purify. What's in there, basically? We have chlorophylls. We're removing terpenes that have a bad flavor, any other heavy plant materials that we don't want to see to get a pure product at the end. You mentioned this is actually terpenes from the hemp. Yes. But I thought all the terpenes are good for you. So these terpenes just don't have a great flavor. We don't want to use anything that tastes too bad. These are two different machines? It's the same machine. We run a first pass and a second pass. 同じマシンを使ってなんですけれども、1段階目は大体の悪いものを取って、2段階目でもうちょっと細かく、不純物を除去していくみたいな感じらしいですね。クルードを2回ろ過し、この後は CPC という機械で必要なカナビノイドと不純物、そして溶剤を分離させていきます。本当に中は本当にね、実験室みたいな感じ。実験室。So we'll take that hot material, we load it here into this glass reactor. This guy? Yeah. でかい。巨大なガラスの容器の中に先ほどろ過した原料と溶剤を入れて滑らかになるまで混ぜられ CPC マシンに送り込むためのタンクに移します。ちょっとうるさくなりそうです、この部屋は。So what is this? This looks more serious. Yes, so these are our flammable cabinets for solid storage. We wheel that reactor into this room and then we pump it through using our sample pump. And we have air, nitrogen pushing the material across. And then we have a filter here. The material is filtered through 40 microns to remove impurities at this step. We have these 40 micron filters at every step of our process. We're filtering not just that sample, but also the solvents that we're using to do the separation. 溶剤の混ざった原料がフィルターを使ってろ過され、チューブを通して押し出され、隣の部屋にあるサンプルタンクに送り込まれます。これから使う溶剤さえもろ過するという徹底した品質管理に驚きです。We can go there and take a look at it. Gotcha. すごいです。Coming pumped through from the other side into this sample tank. It's warm to the touch. We want to keep it at a nice hot temperature so it stays homogenized and then it's getting stirred. So the color of this, so this is distillate. Yes, that's that input distillate. There's still impurities and that's what the rest of will be taken care of inside. Delivering that sample into the CPC itself. Do you have to have certain licenses to touch this machine? Or you have to be just knowledgeable? Knowledgeable, yeah. Lots of training. Lots of Months training. of training. このなんか CPC っていうのは植物の成分とかを抽出する方法の一つみたいなんですよ。こうやって、植物からの香料とかを出して香水とかにも使われたりするんだって。それが CPC という方法で。あ、すごい。じゃーん。Then it spins constantly. It spins constantly at 700 RPM.
So you'll notice it's anchored to the ground there. So inside of here is all the fluid in the cells, and if for whatever reason there's an imbalance to the weight that's inside of there, it's going to want to wobble all over the place. この銀色のチューブを通って送り出された原料はフィルターのついたセルを通っていきます。溶剤と一緒に送り出される原料はどの溶剤にくっつくかで成分の分離が発生します。これはクロマトグラムという技法。クロマトグラムとは混合物から特定の成分を分離・生成する分析手法。混合物中の各成分が物質の大きさ、電荷、吸着力などの違いで分離されるという原理で、簡単に言うと液体 A が好きな成分は液体 A にくっついて先に出ていき、液体 B が好きな成分は液体 B とくっついたままでいるという感じだそうです。そして紫外線を使ってセル中のカナビノイドはどのカナビノイドなのかを見定めていきます。CPC で分離された原料は頭上にあるパイプを通って次の部屋に送られていきます。Live purification that's happening right now. ロス君が興奮気味に見せてくれたのはクロマトグラムのモニター。このモニターでは CPC のマシンの中で各種カナビノイドや溶剤が分離されていく様子がリアルタイムで見ることができます。And this right here is the actual chromatogram of the material. So you get this first bump right there, that's CBG right there. Yeah. And this last bit here, that's our CBD. That's obviously what we're trying to capture. This is the THC CBC, and this is a CBT and some other like terpenoids, kind of like more terpy type things. Yeah, Brian mentioned about CBC and CBT. Yes, Those might be really useful. They might be, definitely. The only issue with those, both love hexane. So they prefer to stay in the stationary phase, whereas the CBD, so you can see how much of a separation we can get. It's much harder to separate CBT from CBC or CBC from THC. They're just very similar. Yeah. And you can actually see it as a graph? Right now, yep. That's live. That's what's happening right now. So then there are certain patterns that they keep going. Yes. We want to see the same pattern every time. This helps me know like, oh, hey, something's happening. I need to look at something or make an adjustment. But on a good day, this looks the same every time, all day. そして画面を切り替えて見せてくれたのは各マシンのコントロールパネル。このコントロールパネルで溶剤を送ったり、分離に使った溶剤をろ過に送ったりするんだとか。CPC のマシンを通った時点で日本では認められていない精神作用のあるカナビノイド THC は原料からほぼ完全に取り除かれています。この部屋から隣の部屋にチューブを通して送られ、再び巨大なマシンでろ過され、次の工程の蒸発機に送られていきます。蒸発機では残留している水と不純物を取り除いていきます。The water is the heaviest out of the three. So the very final thing to come off is water. We know at that point no other solvent remains except water. The material is not properly dried down. Things like mold can grow. It's also diluting the potency of the product. They're giant 50-liter flasks. Right now, this one's spinning at 108 RPM. So the water is evaporating because we're heating it. Even though it looks much different, ultimately the scientific principle is the same. We have the system under vacuum and pull off the solvent. The oil stays, the solvent goes. We send the solvent back into the CPC again to reuse it. 成分を分離させるのに使った溶剤は CPC にかけられてろ過され再利用されます。できるだけ無駄がないよう会社全体でエコに取り組む姿勢にも信念と情熱を感じずにはいられません。いよいよ最後の工程です。蒸発機にかけられ溶剤が取り除かれた原料は別室へ移動され熱々のうちに集められます。そして一番最初に行ったろ過マシーンと同じマシーンでさらに2度ろ過され最終製品である CBD の原料ディスティレートが完成します。Same process, loading down, up and through, coming, and now we can actually see inside. Removing this causes a much cleaner and tastier pie, or the taste itself. At this point, it's consumable.
This is what is put into the gummies, the tinctures, balms, salves, Even vapes too? even vapes as well. 6個とか5個とかプロセスやって、その最後の最後でこれを最後の最後で取る、そこまで気を抜かない、手を抜かないのがすごいですね。Thank you so much for showing us around. Absolutely. Thanks for coming by. It was awesome. You can be excited to know that we make the purest product out there. It's gorgeous, it tastes great, and it definitely works. We love using our product as well. Hopefully we can make other minor cannabinoids as well. Hi Naturecan customers, I hope you really enjoy our product. I know you will. It's the highest quality in the world. はい、ということで、かやちゃんに施設を見せてもらいました。次はですね、こちらのケミスト、科学者みたいな方なんですけれども、この施設のジェネラルマネージャーのブライアンさんにカナビノイドのことやテルペンのことについて、そして私が個人的に気になることまでいろいろ聞いてみようと思います。では、次の動画もお楽しみに。